그득 많이 보래 디니 집 바빠 왜 박사게 많이 맞아시우 이히 우무 바승 벌렁건 녹만 있으라 이보시 남래 우거 비양 녹랑 가능래 우양 시나 하디 니네 우클럭 디기 녹라 하 그비 브럭 야도 힌디 꼭럭 사이 팔레기라 인케 힌디 앙레 보니 부파노 사시 녹야 커 나이 마 팔기라 능레 쩔어 나이 더그 히샤마 바 무슨 나이 턱 나이 그라까 보니 보래 보로구리 피나이 코 바빠 능제 탕 무속 마자가고 딜랑나 능 보로 탕 무속 바 쇼핑 콤플렉스 탕 라이나 바빠 하이 알아? 마마 다니는 그득 마파야 응랑신이 너고 앙부숭아신 가노노 Sorry busy mas ang hain ki ba पापा इही नाले मामा फाइला हाँ बोनी ने मामा याफो लासी जाग नासी बैकपां मारोगो मामा तां हसदी तानी आंले मामा से हम सुगुनके एके आंनो न मामा मा होया ही दे Mang sang ya nang mama hamo zake mama handi Okay 그바이 데 nâng costo rok sing sang nai la ka no ke si mama hi costo roi tong siu no Mang sang ya cứ bị introduction đó này box shopไปหาอันนี้เป็นมึงแค่รูหัน Ani ba mangke arusi Ha Teman ni roksi mi de sini lai ni temo Ano be sini lai di ko Ano le box sak stang lai te la han yan te Ani ba mangke sarmila Hai Wah susu kan ini orang nale fedi Bersalah baik kene ke tong lai jaka Je ke ba se phai lai ko Doa kon jeng belet ang tong haba Ma thang la sinai ka do Bye bye sakla Bye bye Ba ke be chila nai thong ma sip le na sarai bu sa ni ba ba Ý nai thong ko ne Ke be nang ba tin brang si thang tong hanap le brom na ko Ý Teman kasih to Thang te hai teman ni seni hai ke stong ma pai shiwo Teman thang ya ke bekasa serang li ya kita Brong no sal sa panu yang ke sai teman bekasa serang ya hai ke sma tong si ka Hingke nang ba no bekarok si hai tong kana ka Hai le eng ya na ta Hingke nang ruhan bai ko ro sa jak la hingke teman bekabi singo Hai khatung ma hai ro eng nab le Samalia Tematile boka daw tong lai ke safe and secure hai ke hai ma tong ta Tama hai rak tho hai ke ma tong go Hingke ba I do Saf si tong hab le Nang ba na ha jak pai la ha ko Dai ti propu si khai ro sti Jara tong sani Kaya Ang si na hazak tong pa ba no sa sa yarong khile La ji sung sa Hingke hai tong lai hinde Silia ka Je kepala bugi wa tong mani ma bugi nai ka Hai anga sư ra ni hai cái tong ơi Sao nó sao bây giờ Nung bây giờ cái tong mà xì Hai u lọc khi sao ra bờ đây bà hai phai ấy xí nó hai cái khai rồi phai Duko Taบอกให้มาประมาณซะเลียมาประมาณนงเลียแค่สิให้มาราใช้มาตรงชิว
Oh, kepal ba termasuk hayang lah. Oh, kepal ba. Hai ta bông bơi nhìn nó có gì. Hai muni sa muni yak lai ja. Cái hai bê rọc sa hối gì hai nó rọc hối gì hai cái mà tông siêu. Oh, sinh salang mani ayah. Oh, tek to. Sumitra, tahu batradi. Ule, reading hozak Sri Lanka. Hai tunggu. Hai ang. Ulok kisara beri no cie suhaba piok yo. Batla cek ke banana ni ade ang. Hai bini sa batano seple paye. Hai bor santi ke matong ronai bo. Hai ang thui pasi batla nana ni ade. Ko dis jole la ha. Baba la phali hindi ama. Boleng zagla phu. Horsa salsa komde flight ma kalai mani. Hai si boni sorry ble weekend tong ta bo. Mia hor par tao jeng Agartala airport sok phai lai ka. Ke bano sao lai ma ble ang pick up khaina phai ma khamu. Hai le sin driver sok phai jang ngai chala ha. Bo na sing tong sok la ka. Ni baba ni butak la pension nang sok la ha. Te bar America phu ye thang ye yok ha tu le. Sa fi la ha ble ke ba. Boyos rokung sasa la ha ba. Ole, ani nai phai lo ho. Nai ang busuk nono khatang za kha. Hai ti li bo pra ni nai phai sina yang la nai sing tong ko. Ang ba ni baba mini no khatang zak mani. De li ni ju su no ka thang la sinai. Thang la sina hima pi di sika. Ani baba mini bahai ko tama sa sing hani ade. Hingke nai nang ani bata tama gift to bolang. Hai ani baba mini ni bata di to ya tong na. Kepang ma to bola ha. Ni ni bata kari buto bola ha. Cycle ketal buto bola ha. Te kepang ma to besak. Ta bok ang bai bak sa phai sini no na phai si ta ang bu bu di ra la han ki pa toi phimelia ko pai liya sini no go roi ma ka phula ka baba mini nang ni ro ma thangai pore sok tongra ji do jengni ni nai bai srasa kok salai kra ta oke papa ang sawa nai ma ningke omo si samre sha Nengani sampai pasi, nona ngani pesalah hai ke sebatong ke. Angke hawe, neng tewa sakai jak pisidi. Ama, ni kok no ignore khai male enya do. Arab na angsa syung toroi asuk sora khai la hamba. Ang lete kai jawa rong nang jak liata. Tani ingke kubu jasa ang kai jak pai pasi. Ulo faine bribuna accept khai ang kele. Bon buma wana ple. Yang lebon ibadah koi kerja ni. Ani ama baba bekerja ka. Bini hai bai dada tetihin bekerja ni. Ang busi usam resha. Tawana di korosa ni sinizak beritonggu boroka hamane. Ang foturoi kelang nai jam resha. Wasong nai dika. Saza ke babu bai family lai ma ble. Akon thang hado samresha baba minina sasi ang bai smat lang sneka horsa sukpa thuroi roi ro pasina doa ko nama arushi tani tak wasa si nong phali angla arab deli lanai tongsa ble Tak masa no ko bupali mali ang kiba. Iya yung selama malia ka. Kubi nono sani box dong ha. Ane panda fix ng zang ha. Actually, I'm getting second married. Nang thung function no attend ma tong na shi. Ma karja ya jek pa ma faina. Kubi nini friend sorry milana bo jek pa toy fedi. Okay?
wedding invitation tong ble sebani wedding serai besani baba Rohan Tama bono banang si hasang na ble Tama nang sali ati tama Ani fang kerai sawani Nang sama yang ki ang samai Hai tong siti please ta sasti ang thot thang ha Rohan cứ bây giờ nang kai sang nai la ha ma ni cứ bây nè nini nabar na jaya ni nona sa samalia aro sini khuk to sima sarsu sorry Dodi invitation na baat chiragra di Inge aro sile tama ang snai ba Bono no hasang mani nang se siya hinde ha bo hasa ke hinde o kon ke wajah sa sasung phaya ble Bo besarag li arong hanaka Habas nang ha sirong ina mawa batable Bo deli sini no ko la sai tong hinke Sebab borok hai lai chonai ba Bekha tonggui Bekha sajagai ni jeni hai ang jagai lai somana ble sebab aro sile Aro sini pakai sini ni busuk Aryan tini ketang tong mak kelayu Bo thik zora o thangai sok ya hinke Tama ang kama hai de tuma Aryan baba no ama hisa siring tongza ka Lokhe si ama hi khatong jak sama ni hingga samrisa tani nang sekang omon hana saya englang ba ni rok omo relation no toi khatung jak hingge ba se sarak liya ka do di mang saya na o buri bai sma lai ro bai krati malai pa nai musukla ha Phai dia ni loge ang kelang thang na Cờ bơi ang bạc khana mani o lo khi sara bơi ba o ang lui na nai ho mani se la no se ha jak tong ha hom le bo ni bu ma bu pha nang sini la ta thang cái con nó tí hai ya si ma sai cái nó se kang thang cái ha bat la na na ni ade je ke pha nữa ang nó dong so khai na ang ba dong so khai nhai hai ang ble nu o sari kang sa ba si parma ang sinai phu hai pai bu na malia koi pai bu razak liya khai hai ka ta lo ka mo su pha si ma ka za liya asole o buri ni ba kai hai ang tak su su ma sa ni mu ma sai kra na hai ya mami kaha tong lai na ble kaha tong lai sa Sumitra tama no no si tak ma sa no ya te ham ble biang ro ka mai tong wi lang bo Mami, bono ya kakrati. Ni pusha ba. Biang rada selaro no se haza ga lengka tong hable. Nang se sia khote. Tuma rada selano haza langgu. Aseng baisa si ta ya kho. O selani pusha sa si ma sa tonggu. Hai bono se haza ga hai ke tong la ni ade. Hai tiếng tòng lắm phải kra thang tí này ubring nó co Arusi Ulai nang mai Arab ni nai mala ni phayu Malai ko rok salai kra tika Matu Nung Ang boya Bono solo asik si Hai hibat masuk solang ani besasuk bai Ani besasuk masa tong sama ni Gerika Ano jengno jo tono ya kai thang pai jala Ang bani ni besasuk hai ble Ama Ketek ma ni pore Ani besasuk no ma pi ma hai kes ma tong siu Nok singo ya pritarodi Temang lang ba ma Demang lang ide sel tong kho Nang dunia o dai selana nuklia de ha
rang darok no tinung nuk si haza ka ni le lat chili ade ne o khai thang ni jot te mote ani nok ni ama ni ko ba khana grale tum mani ni ko na khana thai ha lat chiri ru nya khode nangor di pa sai dong ko o khai thang ni jot te mote ni mak khang no tai ta funo phai di no khong ko enough neng khorok sapu mata tai bhai ke ni jene basa jona ri khlai ma ha kisa sa ning bu khaw maya mom ta hamar khri kha ang ri khlai ma gu om hai bu sa ju rong no ang samang nang ya bayu ra da sala rok no si ha sak si hu ang hai ke basa ju kama sa ya kho ka sa ba basa ju ni value si ang bai kan rok ba ang hai prong ke si bai na hing de ma dong mung sana tawa na di ang ni ni ama tong kho Thank you. Ani life of Haiman Bagai.